Jotono sari kaham. Tini Goria ni kaisa sports program event no manjagwi tabukno kiphilwi tongo. Kwdwkma salni yagulo haino hai Facebook live ni bisingtwi norok chini Tiprasa lukurok bai kwrwngna bagwi tini ma phaikha, saya saya hinwi tongmani ma sasinai kwbangma kokno. Norokni thani o norokni suggestion nanani belai khe nangwi tongo ani bagwi. Tamoni bagwi himalo norok jotono sai mano, thangnai 2009 o Tipraland hamjagwi kha bai khuk bai choba khainani hinwi somai tangwi nongkhormani yagulo almost 15 years kawi thangkha. Je government job ni bagwi borok rok kobor waijalaio, kwbangma borok mannani bagwi imang nugo. Omo hai job no manwi bo 2011 o yakarwi dophani bagwi fully sacrifice khe nini nongkhorkha. Aboni bagwi ekdom kubui bwkha sutrang bai bui hamya sawi bo, kaham sawi bo, soi khe soi khainai choba khaika, kubui no kubui hin saka, tatal no tatal hinwi saka. Bukto bo ma bugi kha, aboni phosol bo mankha. Hai phano kubui no kubui hinwi tabok bo choba khaiwi tongo, bwskango bo choba khainai hinwi uansugwi tongo. Tamo khe ba thangnai o norok sai mankha, ani upor kwbangma false case khaika. Alongo porjonto ma chopjak kha, tophano sacrifice hinkhe sacrifice. Omo hai hinwi uansugwi no tabuk sak jora kha beraui tongo. Tini sak jora political party khaiwi buini khobor sana thang, ani sak baithang khobor sanai. Ani nukhungni khoroksa borokno bang tabuk jora chakri rwna bo uansuk ya kho, bo rwbo riya kho. Kaisa facilities ni bagwi uansuk ya kho. Personally, fully nok hukni rang puisa swbaiwi no satokjagwi no tabuk sak jora politics khai tongo. Tini o haini hai ani nogo tini phai police rok raid khai phika without any reason, without any permission. Ang nok kwrwi sani, ang thang thanao malai kok salaika, tamni mohai khai borok kono reason sothik babe phunugwi maliya. Mohai khe torture khaijagwi tong hai se, o kok rokno ang saya, onek torture khaijak tong hai se. Tripura rajyo o sana thangkha hwnkhe kwbangma borok AC escort gari kawi nai, tongthok chathok khainai, sak baithangni hamkraino simi uansugwi tongo. Phiya ba chwng hai borok soi borok. Chini thani kono post position kwrwi, post position sabo sanya. Thangnai bubagra no ticket san phoro bo, abro rwphlai phoro bo, buisek lai phoro ang ticket sanya, dophani bagwi soi soi khaio. Nangya hinwi. Kwbangma EM rok offer khaijago, chairman offer khaijago, bo nangjak ya, phiya ba dophani bagwi soi soi choba khainai hinwi nongkhorwi tongo. Phiya ba belai khe amjokmungo kwlaijak. Tini jara ruling party tongnai tei kubuni dophani lukurok tongnairokbo target khaiya no. Karon neta montri MLA wngya phano, post position kwrwi phano, mo soi soi dophani bagwi choba khainai jatini kubuni dopharok, kubuni enemy rok ano srai srai khe sai man man sokkha. Aboni bagwi heavy target, heavy targeted, most wanted, most targeted person. Tini ani nok rogo raid khaijak tabuk. Kebo khoj khobor na de na naya sai manya. Oro bisingo se dol ni borok rok bo kisu neta tongo. Jara thangnai o ang IPFT phoro bo alliance khai phoro ang chajak ya, tak bo alliance khai riya. Hinwi kok twi samani bagwi aborno twinai phona alliance khai riya, phona hai khai riya hinwi ani oporo chajak ya tongo dol ni bisingo bo, jeta bastob kok. Kwbangma borok ano personally chajak ya, karon mo dophani bagwi soi soi choba khaio. Mo dophani bagwi soi soi fight khainai jat. Ai hinwi tabuk Gore bahire joto dik diye no pressure omo hai position o tongo. Tophano lukurokni bagwi tini Tiprasani salvation ni bagwi, revolution ni bagwi tini sak jora bwkha kwrak khe choba khai tongo. Lukurok jorao bujinani nango. Chini Tripura hasteo chwng onek leadership crisis, leaders thikno bason kwrwng kwrwng, kok methogwi sana kwrwng tongo, phiyaba situation position no tackle khaiwi dophani bagwi thwikhe thwilaisinai, thwi rwlaisinai hinwi choba khainai borok belai khe kom tinini salo. Belai khe khikrok heleng kwbang. Aboni bagwi o position o saimaya Tiprasani bagwi bwswk jora twi choba khaimanno. Karon ang hai borok ang tini ma samani hwnkhe belai target o tongo. Tiprasani leader ni bisingo belai kheno target khaika, onek dojjo khaika, kintu o target khaijakmani kwbangma proofs tongo. Hingke tini bo haini hai ani nogo raid khailai phaiphika without any reasons. Dolni bisingo bo ano baksa chajakya tongo, dophani bagwi soi soi samung khaio, rang lukurokni bagwi kok sao. Kwbangma siklarok, jara Tipralandni bagwi choba khainairok, dophani hinwi nok huk yakarwi kosto khainairok, ang saimano borok belai kosto birmano tongo. Job kwrwi, business opportunity kwrwi, scope kwrwi, chakri kwrwi, kuno sujug subida rwi maya, omo hai kwbangma borokrok, siklarok, borokni je kosto no birmano nugwi mokol muktwi chokhraio. O mokol muktwi chokhrainai borokni bagwi samung tangnani muchung phano tang rwjakya. Samung tangnani thang phano baksa borok kebengo, chajakya amono, sak saichungni hamkraino uansogo, sak saichungni hamkraino simi bolaio. Belai khe lukurokni bagwi kok sao, siklarokni bagwi kok sao, buini somosyani bagwi kok sao hinwi buini mokolni phone, buini mokolni busu tini ang wngnani nangkha. Dophani bagwi choba khai hinwi nai. Hingke omo hai situation o ang khub siring siring khe prai talnwi taltham romwi ang sojjo khaiwi tongo. Phiyaba bubagra siring khe tongdi hinwi sama bai siring khe tongwi tongo tabuk sak jora. Kwbangma borokni chaya chukya nugwibo khuktwi monogwi lairwi tongo dophani sarthe. Kwbangma pressure sakao bokjagwi ba pressure no rujurwi sakno poja rujurwi kosto birman wngwi tongo. Phiyaba salthang rwrwk salphai rwrwk luku siklarokni borokni birman je kak yangmani abono nugwi mokol muktwi phai rwrwk, bwkha tongthoi rwrwk, bwkha dum rwrwk, sak nijebo bwkha kosto man rwrwk, amo hai wngwi tongo. Hingke aboni bagwino ani sikla chalai, siklarok, jubokrok, chini Tiprasarokni thani mono ani koimung, bwkha bai jodi Tiprasano hamjagwi tongkha hwnkhe, Tipraland ni choba, separate state, Greater Tipraland chobano chwng kubui kubuino khlaiwi chini dophano phiyok sinai. Chwng Debbarma, Jamatia, Koloi, Reang Tiprasa hinwi sak sakno jodi uansuk kha hwnkhe, kisa observe khailai di. Tei ang hai borok pura poja rujurwi nai, sring sring khainai, poja rujurwi ma tongmano bo kisa uansuk hor di. Hingke o manwi no uansugwi bwskangni salo bahai khe chwng choba khailainai, tam khailainai, obono kisa uansuk di. Tamo khe ba chini bubagra bo belai khe sak bemar wngjak. Taising phro kok salaikha, bini photo bo nukha sir member bai kaisa Facebook social media twi. Abono bono bo call ma khaikha, belai keram wngwi thangkha, bobo helengwi thangkha. Sudu matro bubagra khoroksa rajbongsoni borok twtwi dophani bagwi choba khainai jat khoroksa borok. Abo puito wngma bai, bini kokno nama bai, bubagra bai soichugwi tongra di hinwi sajagwi tabuk sak jora soichugwi tongo. Kwbangma chaya chukya no bo khuktwi monogwi lairwi tongo. Phiyaba gore bahire amswk khe